Gidiyoruz. Dalından mandalina topluyoruz. Gidiyoruz. Zorlu yollardan geçiyoruz. Şöyle size göstereyim. Geldik. Şöyle göstereyim. Yemyeşil bir yerdeyiz ama gelirken çok kötü yollardan geldik. 2 defa düştüm. Gidiyoruz biz. Bay bay. El salla hayatım. Şimdi bugün kendimize tavada tost yapacağız arkadaşlar. Bunun için hazırlıklar yaptık. Sonra sucuklarımızı incelik ettik. Tostumuzu Hakan Bey yapacak. Değil mi Hakan Bey? Evet, bugün tostlar benden. Çok şükür. tatlılığına bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Şöyle
Şimdi lambanın ledini yapacak. Video çekeyim dedim. Son hali böyle oldu. Çok güzel oldu. Arkadaşlar size kapanışı bu şekilde yapmak istedim. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.